Re tout le monde, voici les deux liens que vous pourrez retrouver dans la description. En premier, le lien Dropbox qui vous permettra de tout télécharger d'un seul coup, visualiser les bruitages, etc. Le lien Box, la même chose, sauf que vous ne pourrez pas télécharger tout d'un seul coup, du moins c'est ce que je pense. Alors nous allons prendre par exemple le lien Dropbox. Vous pouvez soit l'ouvrir sur Chrome, soit l'ouvrir sur l'application Dropbox qui est disponible gratuitement sur le Play Store. Alors je pense pas que ce soit trop nécessaire d'utiliser Dropbox juste pour installer le pack. On va mettre une seule fois avec Chrome. On vous demande si vous voulez obtenir l'application ou continuer sur le site web. Alors moi je vais mettre continuer sur le site web. Vous n'avez même pas besoin de cliquer sur continuer sur le site web, vous mettez la croix. Ensuite là vous pouvez voir tous les bruitages, etc. Vous pouvez les visualiser en cliquant dessus. Là vous allez mettre lancer la lecture. Là on va mettre retour. En haut à droite, vous pourrez télécharger tout le pack d'un seul coup. Donc vous cliquez en haut à droite, vous mettez télécharger directement. Une fois que vous aurez tout téléchargé, on se retrouve sur l'application PowerDirector. Le lien est dans la description. Ça sera pour ceux qui n'ont jamais utilisé de bruitage et qui ne savent pas comment les utiliser. Re tout le monde, on se retrouve sur l'application PowerDirector. Alors bien évidemment, PowerDirector c'est un exemple parmi tant d'autres. Vous pouvez utiliser n'importe quelle application de montage pour utiliser vos bruitages. C'est vraiment pour montrer à ceux qui débutent, qui ne savent pas comment utiliser des bruitages, etc. Une fois que vous aurez installé votre pack, que le téléchargement sera fini, vous allez dans Nouveau projet. Vous pouvez sélectionner le nom, etc. Le format du projet, soit en portrait, soit en paysage. Donc moi je vais laisser en paysage. Ok, ensuite vous sélectionnez tout simplement votre vidéo. Par exemple, je vais aller ici, je vais mettre plus. Voilà, retour. On va couper le son. Vu qu'on n'en a pas trop besoin. Couper. Il faut savoir quand est-ce qu'on va utiliser un bruitage vidéo. C'est peut-être lors d'une transition, lors d'une apparition de texte, lorsque vous voulez faire un effet sonore, lorsque par exemple vous mettez un effet sur votre vidéo, par exemple un effet glitch, etc. Par exemple, on va créer une transition très rapidement. On va cliquer au milieu de la vidéo sur couper qui est ici. On va aller dans obtenir plus. Là, rotation autour centre plus. Vous allez mettre autour. Alors, lorsque vous avez vos transitions, apparition de texte, etc., il faut bien évidemment que le bruitage puisse être en accord avec la transition, etc. Par exemple, là, ce qui irait bien avec cette transition-là, c'est un swoosh. Vous pouvez aller ici, musique, bruitage vidéo, et vous allez dans Command Swoosh, ici. Vous pouvez écouter votre bruitage en avance en cliquant ici. Nous, on va mettre plus. Maintenant, on va bien déplacer ça pour que ça soit bien en accord. Donc, on va voir. Voilà, maintenant, on va écouter. Voilà. Une fois que vous avez fait ça pour toutes vos apparitions de texte, transitions, etc., tout ce que vous voulez, vous allez ici, produire. Vous pouvez exporter où vous voulez. Moi, je vais mettre sur YouTube, par exemple. Vous pouvez sélectionner la résolution vidéo. Moi, Ultra HD. Paramètres. Vous pouvez choisir l'emplacement, stockage interne ou stockage externe si vous avez une carte SD ou autre. Moi, j'ai rien de tout ça. Du coup, je laisse stockage interne. Débit, vous pouvez mettre meilleur débit, standard, etc. Gardez à chaque fois la meilleure qualité. Ici, fréquence d'image 24 fps, 30. Moi, je vais mettre 60. Ok. Et là, vous pouvez mettre suivant. Là, vous avez un petit message d'avertissement YouTube comme quoi votre vidéo pourrait avoir des droits d'auteur, etc. Ok. Et maintenant, vous avez juste à attendre la fin de votre exportation. Voilà, c'est déjà la fin de la vidéo. C'est tout pour moi. J'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à la liker, à partager et à vous abonner. Et sinon, moi, je vous dis ciao.